w Albanii richtig je moc Mercedesów. No tutaj je ładnos Mercedes. No tutaj mamy nowszy C-klasa w pakiecie AMG na albańskich tabulach. No i tutaj też mamy Mercedesa na albańskich tabulach. C-klasa ze 90 lat. Dali też auta, są też insze auta, no ale dali też moje Mercedesy, naprawdę je tutaj dość sporo tych Mercedesów z lat 90., 2000, starszych już mało, choć końcówka lat 80., 190, balerony jeszcze ja, no ale beczki, bacino my widzieli. Jak tutaj jeżdżą? No je źle, choć Boże się co będzie gorzej. Wciskają się, kierunkowskazów nie używają. Co jeszcze? Titają durś. No, trzeba dać pozór, naprawdę trzeba dać pozór. No ale teraz na razie wszystko jest dobrze. Dzisiaj jest drzadło my kupili do Mercedesa. Moc tajlów do Mercedesa tutaj mają. Roztomajte takie, no je tu moc wypadków widać i te Mercedesy rozbierają na tajle. Po drodze my też moc tego widzieli. No a tutaj widzicie jeszcze większe auta, tutaj niedaleko Patera mamy. No i mamy też Mercedes, zaś tutaj jedzie, co to jedzie? To chyba je, chyba staro S-klasa, ja? A tak, tam widzicie zaś E-klasa 211, a to chyba tam S-klasa staro jechała. Ja, tak to idziemy zaraz na plażę.